asiaitie yolo etune ni watungiye ngai mubea nundu wa liusu na atilanga mikate isu na anenga amanyua make mai andu munyanya wa uvo museo wambiya na Yesu kuthi bandu bate andu ena amanyua make kiikiethiiwe itina wa kukwata uvo wa kikuo cha Yohana Mubatisi kalili kwa andu aingi na Yesu ni weesikie ni aingi. Yesu enda kwithiwa bandu bate andu ni kana avindiisye avoya na avundisya amanyua make. Otau nutonya kwithiwa ebetangana na muisyo wa kuwa wata Yohana. Yesu ni weesi kwisuvia na ndenda kumantha ithoko kana unyamao. Ni kaingi ila webetanga methoni ma andu ila kwa vyuva kana kwa thuka. Kavinda ka Yesu na amanyua make ni moonekie maikila ni andu na mama ati amesilite utumoni. Yesu ayuma isiwani ni wonie komano inene ya andu na amewia ine. Ni wavuisya ala maetetwe vaume awau. Uvoni wa Maliko Yesu ni wavundisya andu na tondu twisi momanyisyo ni mavoasya na otau uvosyo ni umanyisyo. Yesu enda kutungia andu imathayo na wamwi na usu ni uo wovosyo. Twikulithye na itu undu tuthangaya kumatethya ala matukulia utethyo. Nitusuvia aeni na ala tutamendete kwa kwiwa kiio cho na kwikala ata kumatethya. Nikiana tulea kutethya nondu ukulia usu ndwosana na mivango ya itu. Tulikane muthembi na mulivai undu matiye mundu mulumanje ni mbulili utee wanzia na tuyivundisya tei ta musamalia museo. Venzia ile sya kuthinikia andu mbee ni kulea kutethya andu nundu mavata mo maikwosana na mivango ya itu. Kwa kila umwe aithinikia vata isyake. Andu mamanyau ni maeka kukulia utethyo nundu wi mutonu. Keli ni utethya andu ukethya andu isi kwa syaye. Uiliu ukilasya wakulwa utethyo ukokila utethye unaetha andu kwendewa. Utethasya uilie ta wi mwianie lakini nthini waku ve makundo ma wo na kulea kwianiwa. Muthiani kuthela ukethya ndutethya na andu itethya. Andu ma muthemba uu menda kuoneka na kusuvia isiitwa ya kana ni matethasya. Menda kwenda ni kana mendwe na kwou ni mome kwenda utethyo kuti alame utethya. Yesu ndatumia nzia ithi twaweta ve vata wa kumanya undu twaile ni kuonania tei na kutethya vala tutonya ona kwa kwilea na kukuisya maundu maitu na otau kutethesya andu kwiyungamia kute kumatua ngombo sya utethyo witu. Tinya mwavosya wa nthi nindonya kumisya kuona ingi maithina ndamatethya indi mavinda amwe no inye nitethya mundu muna. Kuvathukania mavinda asu ni kwa vata muno. Mavinda amwe Yesu ni wathinikia vata sya andu mituki na mavinda angi aimatia. Kaingi tulea kutethya nundu tuona tutena kindu. Amanyiwa meiye Yesu ekana na andu amathi makethoe liu maye. Yesu amea vai vata wa kumea mathi inyuene manenge ikindu maye. Na mama amwia twina mikate 5 na makuyu 2. Yesu amavundisya ukumba uu na ulau na masenga muno. Kila chai kinini chaingiva ona itu twethiwa twi alau tukasenga nundu kaula katune vaua ni kunengeleanilwa. Yesu amina kuathima imoto andu maya mavuna vati ala ikavo 12 wonanio ambaye 12 sya Israeli ungu atume 12 Israeli nzao ala metwika ithima 12 sya ulau wa Ngai kwa andu make. Utalo wao wa ingili 5 kwa u andu onthe maikati wa ngili 20 na ngili 30. Meolo taundu ana Maisraeli maye mana weune na undu mauta na mutu siongelekile kwa ula mundu moka wathokisye Elia. Chama kiki twolotela Ekaristi sakramendi ya ngwatanio na kutilana kimutu wonanio wa nguthu ya ulau ila ithinikia mavata ma kila umwe niki aingi menanza
ethwa Ngai no tusubia niki aingi mathina gwane kwa iwani leu kisomo nyumba ngua na siendo ingi isomo yambe yatuya ukainywonthe ala mwina wauni ona ula utena mbesa nthesu yonekava ukaimuthoendi vai na iya vate mbesa na mutekuiva kindu nikimo kwanangia mbesa muithoa kila nacho ti leu na kunoa mwithukumia kila kitamuvonithia ethiwa mbesa isu no itethie nja ikianiwa mbithukisi inesa na yai kila Kristo na mwiyitanithia na liu la museo vyu na niw'o twethukisya mwi Yesu kila umwe akakwata chakuya isomoni ya keli Paulo etukulia no ula wituvathukania na wendo wa Kristo vai kindu cha ile ututanania na wendo wa Kristo ona mwanya mao wo kiuyu thina nza kana ndwikia ani mathina ala twaile kumisya nondu ona kiku kana thayu itonya kutusiania na wendo wa Ngai ula wonaniwe ni Yesu Kristo. Masomo maitu matuvundisya maundu atatu mbe Ngai nusuvia andu make na nutunengete syakwiania kila umwe keli maumo makithayu kimwi wile kiukwati kana kimwene ona wanangiko ni maundu tutonya kwathukia indi meovo Ngai no tusuvia ni matuma atuyana na kumanya vala muwe na utani waw'o siekala usuvio na tei wa Ngai inyululuka ituone situ mathina maingi maetawe no andu na no kuminwa ni andu tuyolota Ngai serikali kana mundu ungi tulikane twina kianda cha kuwa kimutu otondu atumemekie tutetheesye Yesu kuvikia kila mundu isu niyo ekaristi ila tutania nondu ta Kristo nitwiyumasya kwinengane na kuthukumana Ngai kunya icha tei wake Ngai etei indi no nginya kila umwe amutetheesye kuonania tei usu kwa sitwa ya asa na ya mwana na ya veva mutheu.